Karina Trandafilova Yaponiya anime çizgi filmnerinnän birkaç yıl geeri meraklanmaa başladı. Diil çoktan o denedi bu kahramannarı heykel gibi yapmaa. Bir yıl geeri bän denedim balet kızını çamurdan yapmaa, ama başka bir süret oldu bendä. O zamandan beeri bän başladım üürenmää insan anatomiyasını inceliklerini. Bän pek sevdim güüdä ruba heykellerimdä yapmaa. Heykel yapması pek uzun hem zor bir iş. Onun yapmasına aftalarlan vakıt gider. Ama Karinayı bu iş hiç gücendirmeer. O büük saburluklan herbir heykellän işleer. У меня есть фигурки именно аниме. Они по аниме Наруто. Bendä var Naruto anime heykelleri. Bän görärdim, ani onnarı pek severlär hem toplêêrlar Yaponiyada, da kararladım kendim onnarı yapmaa. Çamurlan pek kolay işlemää. Bän isteerim benim kendimin kollekţiyam olsun. Взять и слепить. И у меня тоже будет коллекция, как у некоторых коллекционеров. Sade uzun hem bızbık iştän sora Karina yapabilir personajlara benzeyän heykelleri. Herbir kahramanın süretini Karina en ilkin resimneer, da sade bundan sora çamurlan başlêêr işlemää. Вот этого персонажа я рисовала дважды. Я его нарисовала. Te bu kahramanı bän iki sıra resimnedim. Bän hepsi resimneri yok nicä yapayım çamurdan, ama onnarın aralarında var en sevgililerim, sade onnar heykel olêrlar. Рисунок — это рисунок, а вот как будто фигурка — это другое. И когда лепишь его, как будто меняется мнение об этом персонаже. Karinaya bu zor iştä ilk adımnarı yapmaa anası Ulyana yardımcı oldu. O büün dä herzaman yardım eder, lääzımsaydı doorudêr Karinayı. Да, с новой стороны очень открылась в области скульптурной лепки. Karina bana deyni eni bir taraftan açıldı. Olmalı, onda vergi bu işä vardı küçüktän taa, ama biz ona saip çıkmadık. İlk gündän taa biz annadık, ani o pek sevmeer çölmek yapmaa hem deneer taa zor işleri. Pek sevinerim, ani heykelcilik onun üreenä yakıştı. Лепка фигурок превратилась вообще в вот такое вот интересное явление. Сама восхищаюсь. Büünkü gündä Karina 20 heykeldän zeedä çamurdan yaptı. Onnarın taa çoyu meraklandırdılar Moldova devletinin hem Gagauziyanın anılmış incä zanaat uzmannarını. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.